Кхо хаттар хир ду кош чохь. Дуьххьарлера хаттар: «من ربك؟» Хьан Дела мила ву аьлла хир ду. Юха хаттар хир ду: «وما دينك؟» Хьан дин хӀун дин ду аьлла. Шиъ дуй? КхозлагӀа хаттар хир ду. ХӀокху стеган хьокъехь хӀун олу ахь, шайга ваийтина волу хӀокху стеган хьокъехь хӀун олу ахь аьлла. И мила ву? Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И кхо хаттар хир ду аьлла, гӀарадаьлла ду. И кхо хаттар дуй, иза основной кхо хаттар ду. ДоьалгӀа хаттар мичахь ду? Вай дайша олура, хьан устаз мила ву аьлла хаттар хир ду олий. И хьадисехь диъний, и хьадисехь диъна. И доьалгӀа хаттар и ду ас бохург. Основной кхо хаттар ду. Кхин цхьа хаттар а ду. Оцу шина малико эр ду аьлла, Бара ибн Ӏазибс дийцина цхьа хьадис ду, оцу хьадисах حديث طويل олу деха хьадис ду иза. Иштта цӀе йолуш хьадис ду и. Оцу хьадисехь боху. И кхо хаттар динчул тӀаьхьа шина малико эр ду оцу къонахчуьнга: «وما علمك؟» И хьан Ӏамийна и кхо хӀума? ШолгӀа риваятехь, шолгӀачу хьадисехь диъна: «وما يدريك؟» И кхо хӀума хьан хаийтина хьуна? КхозлагӀа риваят ю цуьнан, кхозлагӀа хьадис ду иштта диъна: «وما عملك؟» И кхо хӀума хьо муьлхачу белхаца хиъна? ТӀаккха цо жоп лур ду: «قد قرأت القرآن», Къуръан дийшира ас, аьлла жоп лур ду цо. Къуръан чохь догӀуна яздина дара, Дела цхьаъ вуй, дин бусалба дин дуй, Делан Элча иза хьоьгара ваийтина хьан пайхамар вуй. Хорошо, Къуръан деша ца хууш волчо хӀун эр ду? Масала, гӀалгӀаша хӀун эр ду? Илсхан-Юртара Хьаьжа иман диллина цаьрга. Дуьххьарлера гӀалгӀай буьйцу ас, цу заман чохь хилла болу гӀалгӀай буьйцу ас. Цара хӀун эр ду? Мичара хиира шуна Дела АллахӀ вуй, дин бусалба дин дуй, Мухьаммад пайхамар вуй? ТӀаккха цара хӀун ала деза аьлча, и хӀума тхуна Ӏамийнарг Илсхан-Юртара Кеши-Хьаьжа ву аьлла. Къуръан деш хиъна царна? Ца хиъна.